The DC President wantu wosauka woyamba kuno ku Malawi ndipo lero tiyambanso ndi mawu omwe aja achilima onena kuti muzakaona galimoto kapena mdipiti wa president ukukankhidwa ndi asilikali muziwe kuti upresidentiyo wathapo. Mukazaona galimoto ya president akukankha asilikali, ziwani kuti upresidenti watani watha. Yalimba ndi mkandiro. Farao ankakakamira osawatulusa ana a Israeli kuti azipita kwawo. Zotsatira zake anakumana ndi mikwingwirima yoopsa kwambiri yochuluka, makalamitezi, kusamva. Zotsatira zake anakathera nazo m'madzi. Ndinafuna kwa lero lino ndi athokoze kwambiri makhoti akuno ku Malawi amene amangoyima pa chilungamo atakaniza mochuluka kunena kuti sakufuna kuti achitidwe audited ameki. Khoti yalamula dzulo kugamula kunena kuti palibe amene ati achite audit, koma mukhoza kupanga transmission yanu yozera ku mathematics mmene mungafunire, koma musayerekeze kunena kuti mukalengeze zimene mwazichita transmit kuzera ku mathematics zija za manyozi sana abwere kusonyeza kunena kuti mulungu ndo azatheka bwanji olo mutapanga mafilimu otani china chilichonse mulungu akuchikaniza, akufuna kuti chisankho ichi chikhale chabata ndi mtendere ndipo chilungamo chiziwike, Amalawi akasankhe munthu amene akumufuna. Uni mwayi kwambiri kwa inu amene muli anthu okayikira, amene mmakayikira kuti kodi somano abale chisankho chimene chichiyenda bwino, chisankho ichi chiyenda bwino ndipo palibe ati akabere, chifukwa inu a opposition takuwuzani kale kuti game ndi patale center ya pa constituency. Mukapita pamene pajapo kayikepo ni mamonita amphamvu ndipo mukaonesese kuti mamonita o akagwirepo ntchito yeni yokawerenga ndi kulemba zonse ndi kujambula zonse, kuti pamene awakupanga za machini zawo zimene ankafuna kuti aziberazo akamapanga zimenezo inu mukhale ndi marizasi yeni amanyo. Ndipo khoti lachita kunena momveka bwino kunena kuti palibe amene ati akalengeze za mathematics za manyo zisanabwere ndi kuzisiyanisa, kusonyeza kuti pa constituency ngati papezeka 20 ndiye kuti 20 yomweyo ikachite reflect mu mathematics, 20 yomweyo vosi yomweyo ikapezeka kuti ndi amanyo. Ndipo soka kwa iwe amene ndiwe wosamva chisankho tu chimene chikubwera chi ndi chisankho chimene mulungu akuchiyendesa. Soka kwa iwe amene sukufuna kuti umve ndipo sukumva pati khoti tuli kunena kuti mukapange mmene mungapangiremo auditing kulibe, mukachite transfer electronically poyuza mathematics yanuyo, koma musayerekeze kukalengeza izo musanachite tale, musanaone kusiyanisa kuti kodi za manyozi ndi izizi za mathematics ndizofanana. Utenga waje wopanda chigamba ochoka ku khoti kupita kumeki, komanso kumeki ndikukampeza amene swanali jaji, ndi jaji sotingoti choncho chifukwa cha udindo sumata. Izi ndi zimene zikusangalatsa Malawi kwambiri, zimene zikundisangalasanso ine, zimene zikusangalatsanso mizimu, chifukwa kunakonzedwa maplani oyipa. Pamene mukupanga zanuzo muziziwa kunena kuti mulungu kunja kuno aliko. Olo mutapanga mafilimu otani kutenga ame kuchokera nawo kuzomba kukasiya kuchitipa, kuchoka nawo kuchitipa kuchirumba Garrison kukaronga kukasiya kunsanje, kutenga akunsanje apena akuzomba kukasiya kunzimba. Ati ndicholinga kuti musokoneze anthu ame ajasaka anthu akapowaona akaone ngati ndi ame, koma
mkatikati momuli anthu ena kuti ni manjanjawidi zolinga chanu mukalowetse mavoti ndiye zakuvutanitu chifukwa akunena kuti izizi zamanyozi zikaoneke zochokera pa constituency tale center apo komanso izonso za EMD kapena za mathematics zikaonekenso mafilimu amene mmapanga eni omauza ngakhale awa ma presiding officers kumanena kuti mukafuna kutumiza electronically marizasi mukangotumiza kupita ku military center mukafute mukufuna mummangise munthu ndipo iwe presiding officer amene uti ukatenge marizasi ndikutumiza kuja kumachedwa kutale center military center kulilongwe ndiye ndikufutamo zinthuzo uziwe kuti ukuziyitanira unyolo oufuna daladala chifukwa khoti lanena momveka bwino vuto la anthu okuba asogoleri olephera alephera sakufuna kuvomereza ndi akufuna apeze njira yokuti ati akabere zisankho izi ndikuthokozeni kwambiri inu amene mmachedwa kuti ajaji amene mwapereka chigamulo chimene chichi chigamulo chomveka bwino kwambiri chokoma choakomera amalawi amene ndi anyake a ziko lino chifukwa pali few individuals amene amazitenga ngati ziko lino ndilamawo ati kufika size yoma apepesa anthu atalephera amazitenga ziko lino ngati kamene anthu amene alimo ife ndife antchito awo ndiye ndi zinthu zakuchitikirani zakuvutani maplani anu onse amene munakonza aja maplani amene ajatsagwira iyayi ndikupempheni amalawi kwina kuli konse kumene muli chonde zatulukeni lachiwiri lino nthawi yokuti mukaonese mphamvu zanu ndi imeneyi osakavotera munthu chifukwa choopsezedwa osakavotera munthu chifukwa chomumvera chisoni mukavote pofuna kuonesa ufulu wanu komanso kukonza sogolo la ana anu uthenga woyamba umene ndili nawo lero ukupita kwa Honorable Mtalimanja amene akuyendesa za chisankho ichi chisankho chicha pa 16 ichi kunena kuti anthu ambiri amene mwawalemba akukudandaulani kwambiri chifukwa ma allowance yawo simunapase pakana lero kuli ma Craig ukuku ochokera ku madera osiyana amene anapanga ma data Craig anapanga training kodi ngati mukuwalephera kuwalipira lero muzawalipira liti pali awa amene akulandira katundu wanu osiyana m'masentamo amene sakuyenera kuti aziyang'anire zida zimenezi kenakonso akazibwezere siku limene lokuti zonse zatha anthu amene ajawo akhala kudikirira katundu kupezeka kuti katundu jawo sabwera kumena kwa masiku 3 masiku 4 kupezeka kuti simukuwapasa ndalama za masiku amenewo anthu akudandaula kwambiri andi ndikumadabwa kunena kuti kodi chisankho ichichi ndi chisankho cha mtundu wanji andi meki yokuti yakonzekadi kapena ikungofuna kuti izipanga zinthu zamanyaka zinthu zofuna basi kungoyerekeza ngati akupanga zisankho tikupempheni ngati simukwanisa kuyendesa imene imachedwa kuti ndondomeko ya chisankho kunali bwino kungochita tu resign chifukwa anthu ambiri tikunena pano akupita ngakhale ku center kukagwira ntchito opanda allowance ifeyo chisankho chimene tikudziwa ifeyo kuchokera mbuyomu munthu akamanyamuka kuchokera kwawo kupita kuti akayendese ntchito imeneyi amayenera kulandira allowance anthu akupita malo osiyana kutali kumenenso mwina ngakhale network kulibeko komanso ngakhale trading center kulibe anthu amene wazikakhala bwanji ngati simukuwapasa ma allowance choncho ma presiding officers ma data clerk ndiye wina aliyense ogwira ntchito imeneyi ngakhale maziphunzitsi ambiri akudandaula kunena kuti ameki sakuwapasa ndalama zawo ameki akungoatumiza ena aja kuasiya kumalo okuti ndi ku remote area komano anthu aja alibe ma allowance iyi ni nkhani yomvetsa chisoni kwambiri chifukwa tikati credible election ikuyenera ichokere pa monitor ichokere kwa data clerk ichokere pa presiding officer anthu amene kodi mukuwakonzera sogolo lanji kapena mukuwakonzera zotani kuti akapita kumene kuja akagwire ntchito yawo yotamandika
akayang'anire zisankho zimenezi akapange china chilichonse in a professional manner, koma the way you are doing iyi ndi total rigging. Mukufuna mukachite rigi kuti anthu akanyanyale pa centapo kuti tilibe ma allowance ndiye therefore ifeyo sititenga nawo mbali. Ndikupempheni Amalawi kumene muliko osanyanyala osatopa, kagwireni ntchito. Ndipo inu kwa inu amene mukupita kovota, kavoteni mukaime pompo 100 meters, mukaime pompo palibe atakakuopsezeni ndi ufulu wanu, mukaime pompo mukachite protect vote yanu, kuvota kuima pompo. Ndipo iniyo zipani zosusa chonde kaperekeni ma allowance okwanira kwa ma monitors yanu, kaperekeni zokudya kwa ma monitors yanu, chifukwa vuto la opposition parties pajasimu kugwirira ntchito limozi aliyense akugwira payekha zosatira zake mmene muja mukhoza kukakhala mmasenta muja chipwirikiti cha njala, chipwirikiti cha ma allowance, anthu sakagwiraso ntchito moyenerera. Chonde katetezeni voti yanu, voti imene mukaiteteze pa Tale Center, constituency Tale Center, imene ndiye gemu, amene anakonzekera kuti azikasinthanisa mabokosi museu, wagwanayo, chifukwa awo amene amachedwa akhoti, agamula kunena kuti, mukhoza kutumiza malizasi electronically, musimatematiki, koma, muoneseseso kuti, figa imene mwatumiza ija, electronically ikhaleso yofanana ndi amanyo. Izi ndeza kuvutani kwambiri. Tai zina kumakakamira zinthu pamene anthu asakukufuna umayaluka nazo, zosatira zake ndizi mungotukwanidwa ndi ana, paliponse pamene mukupita mungotukwanidwa. Ati ndiye kumasatira mapazi ya anthu a opposition. Asapite tu kupita muthalika iweso mama wao kudusa konko, asazere tu iweso kudusa konko. Zosatira zake muzaponda nazo chisa, muzaononga nazo phazi, muzaboka nazo, zosatira zake ndi zimenezo. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, T.A. Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.